Tienes que conocer las nuevas bailarinas que tenemos para ti en Gelidos Cashew. Aquí les presentamos al modelo Lisa y lo tenemos en diferentes colores. Lo tenemos en rojo, que se ve padrísimo. Lo tenemos en color vino, que es mi favorito. Y por último, en color negro, que está divino. Tenemos este en color miga y su toque de la suela le da un toque divino al zapato. Lo pueden encontrar en color rojo. Recuerda que vendemos de mayoreo por un lote de 6 pares por corrida o también vendemos de menudeo. Así que nos puedes inscribir aquí a nuestras redes sociales.